Si je cessais de vous raconter cette ancienne histoire éteinte, si j'avouais tout simplement ce que pour moi fut aujourd'hui, si ce qui ne pourra jamais passer ma bouche avec mes plaintes allait un moment vous ouvrir le panorama de ma nuit. Parfois, j'ai le regret de la guerre avec son parfum d'absinthe. Le morceau qui suit s'appelle Parenthèse 56. Il a été écrit par Louis Arago. La guerre, c'est la guerre. Allez qu'on la nomme au nom de ce nom. La guerre, mais la vie n'a-t-elle été rien d'autre que la guerre? Tu es moi qu'à la guerre. Est-il la règle dans cette vie ou non? Habituelle violence. Et pour finir, un tronc grégaire. Dites moi quel fossoyeur vous plaît mieux, de l'homme ou du canon? Laissez-moi, je voudrais tant aller au bout de ce poème. Je suis comme un cheval qu'on chasse avec le fouet hors du chemin. Je tords mes pieds dans les cailloux, je trébuche à tous les problèmes. Je m'embourbe aux tâches du jour, désespérant du lendemain. Et le pire est qu'à tous les pas, je me heurte contre ce que j'ai. Allez, le pub a déjà. Laissez-moi, je sais bien que c'est pas tellement important. Un poème de plus ou de moins, jusqu'ici le chant s'arrête. Ou là, puisqu'un jour ou l'autre, il faudra qu'il s'arrête pourtant. Chacun me tire par la manche depuis un instant et me traite comme un qui manque à ses devoirs lorsqu'il lui refuse son temps. Laissez-moi, pourquoi faut-il toujours discuter? Pourquoi faut-il toujours tourner en question? Est-ce que je connaîtrai la paix? Je danse cette pierre, est-ce que vous poursuivrez jusqu'à ce dernier parti? Est-ce que ça, je n'ai pas le droit de m'asseoir dans ma poussière? De laisser ma tête à leur débris, parce que seul j'ai pas le droit d'avoir en moi ma douleur. Tête discrète, accostée au milieu du monde, proscrit. Est-ce que seul il m'est interdit d'oublier la date, c'est l'heure, et de laisser chanter en moi ce vieillard de barbarie.